Bila anda mendengar nasihat kita, pasti anda akan melihat hasilnya. Dari siko ko nah, kalau nio green screen, urang itu jo nah nampak. Sa ko dari siko ko. Kalau nyo ndak ado gambar ya, kalau cuman putiah, ndak, awak pengen ganti latar, awak pilih foto yang lain bisa doh. Dari green screen ko. Oh, samo kayak apo yang nio awak gitu. Bisa di situ tu. Tu green screen namo. Kalau koko filter ko. Nah, lebih bacahayo nyo ko. Nah, ko bisa lo awak buekan ko. A nan nio awak pun siko ko. Kok ado yang nio batanyo, nio calling. Atau sa ko berbagi seikhlasnya, sajo, sajo buek. Iyo, iyo, iyo. Ko calling ko, calling. Bisa dibuek sajo. Nyo naiak. Bia lo nyo naiak surang. Oh, bila dicubit itu tidak terasa. Oh, itu karena adanya rasanya. Kadang ew-ew bisa menghilangkan rasa sakit. Oh, dan juga bisa menimbulkan penyakit. Torak, torak, tung, kerepek. Ahai tulang bawang. Apia adik nan manyapik lah dek abang nan lah manongkang. Lah tuang keripik. Ahai tulang bawang. Mak Neti pai ka bukik kiro mancaliak siamang. Ding, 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 Apabila dicubit itu tidak terasa, itu karena adanya rasa hawai. Kadang hawai bisa menghilangkan rasa sakit. Oh, dan juga bisa menimbulkan penyakit. Torak, torak, tung, keripik. Ahai tulang bawang. Adiak gilo mangaridik, lapan jul alah mambayia utang. Lah tung keripik. Ahai tulang bawang. Si Lamiak acok pai ka bukik, kiro mancaliak yo baru gadang. Lah tung keripik. Ahai tulang bawang. Kalau doi yang gigit, sakit tak mau bilang. Hai tung keripik. Ahai tulang bawang, umpu kaki alah tasapik, tapaso mangaruang gadang. Lah tung keripik, ahai tulang bawang, karano kaki tajapik, dek karano lah dek dulang. Hai tung keripik, ahai tulang bawang, kalau bibia tasapik, dek tasapik tapuang lamang. En lah kini tu tandakan kapado si rekan kito. Kapado tu pada Singgalang urang Bario di banamo. En lah tolong nan lah sambuang iyo nan sasudah iko. Laki ujuang nan silawek lah dek ado gara-garanyo. Ado bana gara-gara dari kami nan dek baduo. Gara-gara di palanta lah gara konco lah dek nan lamo. Lah sampai lah dek nyo kini lai nan takana jo. Memang nan tagak di pintu lah dek tantu inyo talendo. Tapi yo sanan pinonton baiko salah tarimo. Iko gara di palanta tanan barabo-rabo. Oh, lah yo salah dek kawan sabana bajadi pulo. Dek lai awak yo nak santiang, dek lai awak nan jenggo. Awak nomor satu, urang lain nan nomor tigo. Dek lai awak lai nan punyo lah di ateh dunia nangko. Dek lai nan dek gadang mota lah tinggi ruwo pado ampo. Iyo, bungkuih lah dek nyo gadang, tapi isi lah dek nyo ampo. Dapek bana lah gara-gara lah dari tukang nan dek curito. Kawa tipu saya alah lapau diminum aia bagulo. Oh, tak mambu. Ka langik hijau narokok kawan basantuang juo. Lah kali. Udah, udah, udah. Lah kali. Dengan penampilan dari kedua grup Colo Dulang yang telah kita saksikan tadi, maka kita buka sesi wakaf nan kaduo atau ronde kaduo untuk wakaf kita pada malam kini, seperti yang telah kita, langsung saja. Dari Encik Ijai, 100.000 rupiah. Dari Sambi, Indramayu, 100.000 rupiah. Itu seperti yang telah ambo catat, yang datang yang pertama kali dari Jambi. Dari Jambi. Sia namo wan, sia namo wan, sia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Perkenalkan, nama saya Risman. Ci surang tu, kan? Koto, sedang bersama Rajo Lamiak. Sedang. Panggilan Cakra. Panggilan TikTok Rajo Lamiak. Ko nyo sanak. Abang-abang kito. Iyo. Ko abang dari PKU sanak. Dari Pekanbaru. Jauah-jauah manonton salawat pulang ka Sungai Asam. Urang Pekanbaru, ah. Ko mato-mato ajo ko. Galah-galah ajo. Ha, mato-mato ko jo. Sumando, sumando dah, dah. Nyo urang rumah jo ko ditinggal Pekanbaru. Ni ko. Mato-mato ko. Intel, eh. Intel ko. Urang kiriman ko. Urang kiriman ko. Nah, Pak, foto, ah. Foto juo. Buat lah, ah. Buat alun, buat lah. Ndak, kau buat lah, ah. Buat alun, pulang. Ini, ini. Oh, buat lah. Buat lah. Apa dalam tu? Jadi masih tapek dalam rumah. Kalau bang, betul. Eh, kalau nak sudukan mah. Iyo, awak live dulu yo, nak. Iyo. Baliak ni ka muko, like, bisa langsung tu. Di teh. Oh, iko yo, nak. Iyo, langsung ka muko, oke, like. Tarang awak lu. Bialah, bialah. Aku kan urang main, urang nak. Iyo, bialah. Acara apo tu? Mana batanyo, di mana acara anda? Tu kadang-kadang robot. Heeh. Itu di bawah tu, iyo, betul asli. Itu acara apo tu, dah? Salawat. Oh, acara salawat dulang. Si Ginjar. Ah. Tahu kan? Ginjar. Iyo, nyo ado main tadi. Nyo main tadi. Lagi Bang Paus di nampak, Bang, ya? Hah? Iyo, iyo. Ado, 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 Abang, siko, Bang. Ado ide, wak, tadi tu lagi jati, Bu, kan? Itu Bang Edi kah, saya? Itu asli kok kurang telepon. Ndak. Tenang, ya? Ndak, ndak. Yup. Iya. Solusi pinjol, Bang. Oh, iya. Dibantu di-like dulu, tetep aja layarnya dua kali, ya. Abang, abang posting ulang tadi, ndak? Ndak. Ndak. Awak cuma awak, bro. Ini dengan Bapak Risma. Ya, itu Abang Medi. Ah, kunjungi YouTube Bang Medi. Tatarah, indak tatarah di kami tu. Tabang dak tabang. Iyo. Tagah dak tagah di kami. Jarang dak lah tatarah tu. Wajar. Takalok ni. Iyolah. Inyo manyingihnyo diaja awak. Ah, iyo tu, iyo tu. Di ma acara Angku? Di Sungai Asam, Sungai Asam, Padang Pariaman. Kawan tolong urang, ah. Kok adik-adik timbul di kampuang. Lah cuci kapalonyo takah, Bang. Tutuik kadai tadi? Iyo. Yo. Ah, ko urang lagi berlomba-lomba dunsanak, berlomba-lomba untuk menyumbang. Eh, ini Bang Panjul ni. Hai. Gara-gara, nah. Terima kasih Bang Salamin, Salami. Sip, sip, baik. Nah, ini Bang Medi. Gara-gara nonton Bang Medi, aku gagal bayar utang pinjol Bang 700 juta. Tenang, makasih Bang. Salam. Oh iya, Bang. Jatuh, Bang. Ya, Bang. Dibantu ya, Bang, ya. Di-like juga ya, Bang, ya. Jangan lupa untuk di-subscribe juga, Bang. Aduh, ya. Itu namanya Pak Eda. Pak Eda awak urang lain. Nyo pro dan kontra dulu tu mah. Kurang mambayia utang nagari Tagan ko. Nyo utang ko wajib dibayia mah, nan riba ko wajib dinda. Jadi kan si malagamo deh tu. Bayia utang untuk masuk sarugo, indak mambayia riba untuk masuk sarugo jo. Jadi kan bingung. Di dunia selesai deh ko. Baa di malataknyo deh Tungku. Kalau lah mode Tungku. Riba badoso, indak bayia utang badoso. Dibayia utang jo riba. Nyo, si ado. Nah, nyo kamarah formulanya. Iyo. Bola ke situ, mari ka mari. Cok, dibenturkan dengan hal model tu, acara lah tu. Mungkin baliak ka pribadi masing-masing lah, so, nah, bagus tu. Maksud itu, nama yang banyak manfaat kepada mudarat itu. Kalau awak sebagai konten mungkin, oh, awak ko manfaat dari urang ko. Iyo. Khairunnas yanfa'unnas lah, anak. Ndak, nyo namuah. Dibayia pokok nyo namuah. Iya, iya. Tapi penyelenggara ko ndak namuah doh, harus ado bungo. Samantaro kok nyo bayia bungo, nyo ndak bisa masuk sarugo doh. Iya, iya, iya. Ah, kayak kalau dibayia utang ndak bisa nyo masuk sarugo, kan bingung aja dia. Nah, iyo, tapi iyo, kawan-kawan. Iyo. Ah, cuma jo kalau takah tu pertanyaannyo mah, timbangannyo di atuak ka muko tanya nah. Iyo. Dibayia utang bara kadang, bara barek timbangannyo. Oh, betul. Dak dibayia utang, bara barek timbangannyo, pakaro usah sugo nasuh sugo, ah. Iyo, iyo. Dibayia utang, bara doso, ah. Dak dibayia utang, bara doso, ah. Ah, tu lah muhanyo. Bawa nami jan kau dia. Kecil tu, je sugo, utang sugo aja, iyo. Utang wajib, iyo. Tapi yang bayar awak dari riba, Pak. Harus. Masih iko yang pesan ditahan ko, anu, Bang, anu ko, ko bisa dicaliak, kalau nio awak tonton, jadi ko. Serius, Bang, hampir minggat gua kasihan sama anak istri. Iya, Bang. Kadang-kadang nyo ndak layak hal-hal tu ditampilkan. Samo kayak tadi. Cuman tergantung dek awak. Nah, ko kan ado wah, nio ditampilkan atau nio disembunyikan gitu. Iya, iya, iya. Bisa. Samo kayak komentar di Facebook kayak tadi, Bang, nah. Nah, iya. Iya, iya. Indak bermasalah. Yo, bayar hutang tu wajib. Iya. Kalau ndak bayar hutang, ndak masuk sarugo doh. Iya. Samantaro nyo ado riba. Riba ko ndak buliah dipakai samo sakali doh. Saharam-haram babi buliah dimakan kalau ndak ado makan. Iya, iya, iya. Tapi riba ndak ado buliah dipakai doh. Kan bingung. Ndak ado. Awak yang masuk sarugo jo. Awak ndak masuk sarugo jo, pengen jo mambayia utang. Tapi bungo ko. Kalamak di awak je. Iya, kan kena bingung, Pak. Kena bingung. Jadi kadang-kadang awak kalau lah maleset ka agamo ndak awak bahas lah. Iya, iya, iya. Takuik lagu. Iya, iya. Iya, sabab agamo ko payah kan. Betul, betul. Iya. Ini elastis, Bang. Iya, payah. Makonyo, Bang, kadang-kadang orang berdebat-debat di masalah agamo, masalah, apalagi masalah tasawuf. Banyak berdebat di TikTok. Iya. Tasawuf jo tarikat tu ya payah ado tu mah. Acok itu dibenturkan dalam konsep-konsep tu. Ini nanya nyambung, Bang. Iya, iya. Bang, menurut Mak Malin Permato tu, ah, tu cuma. Oh, itu ya, itu. Ah, tadi tu. Cubolah surah lah Mak Malin. Ah, ni kena surah tu. Iya, iya. Tak nak ke rumah je. Iya. Hah? Iyolah, kaji-kaji di Palanta bilo. Iya, iya, iya. Apalagi masalah-masalah syariat. Ya, itu dikembang, eh. Ini masalah syariat itu rumit. Iya. Beda jo tauhid, beda jo tauhid. Kalau tauhid, yo, memang, yo, itu je nya. Ndak ado Tuhan selain Allah, yo itu je tu nya. Tapi kalau syariat, memang rumit. Yo, bisa jadi ko samo jo cari lado ko, yo. Alah basoboknyo jo sipek nan padeh ko, nyo paralu sek ko tadi dah. Iya, iya, iya. Mano padehnyo ko? Yo, lah tibo di bawah, maka pucuak nak, eh. Ka bawah. Di mano tang tu padeh? Iya, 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 iya. Samantaro nyo dari sampainyo tadi tu tadanga lah. Baliak ka pahaman awak lah, kan. Atau buat aku membahas ni. Iya, Pak. Itu je tu lah. Paham lah. Ah, itu betul santai. Ah, bela ke rumah. Iya. Hah? Iya, Pak. Magiah tahu tu bisa, mamahami ndak semudah itu doh. Iya, iya. Ya, konsep tu bisa. Magiah tahu tu bisa, bisa. Kok nan ndak nyo batamu Tuhan tu bisa. Cuma beko kok ndak tapahami dek nyo. Ha, tu konsep lagi. Ndak tapahami beko. Oh, aneh nyo tapi nyo. Ha. Nyo tagak je tangah hari beko baa lai. Kok nanyo aja, ha? Ndak ka bedo. Iya, iya, iya. Kok nan sendiri. Bukan urang ndak namuah maaja, namuah. Iya, iya. Hanyo tingga manyabuik aja nyo, Bang. Memang kok ndak tapahami. Berarti macam mangko kalau di Padang Pariaman ko, kalau tau di Minang ko, kiasan yang bahasa Minang. Tingga lun duo dek awak lai kan. Banyak, Bang, di Minang, tak ada banyak. Kalau awak, ko maaf mangecek, bara tuangku tu wak undang ka bawah, ka awak pribadi. Cuman dengan catatan, bara dek nyo, wak bayia mah. Tapi dengan catatan tanyo wak bajawek, yo undang ka rumah. Iya, iya, iya. Banyak nan takuik mah. Tapi kalau ahli ceramah di media sosial, ndak tamuah. Iya, iya. Baranyo 10 juta bayia mah. Iya, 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 iya. Tapi dengan catatan jam bara bisa mulai, jam bara sudah. Iya, iya. Iyo, bakupak, biar tanyo awak bajawek. Ndak bisa indak doh. Ayo. Promi lah. Promi lah. Oh, promi. Dah, dia barang. Sisa tadi mana? Wah, tu mah tempat menang. Topan Sampulau dah, kawan. Eh, Topan Silaweh. Topan Laweh dulu kan? Silaweh. Topan Laweh. Bok lah balian kamera belakang lah. Iya. Bok tes lah, isuak iko yang ku live lah. Ah, iya. Eh, Mak, semua cek lah, Mak. Marokok. Bang. Ada masalah dah kan? Ajo, di. Banyak nonton kalau pun. Ambo kadang-kadang nunggu di jalan. Ah, tapi rancak tu. Oke, di YouTube, eh. Di YouTube, eh. YouTube mana, Mas? Aman. YouTube tu jan konten kekerasan je lah. Kekerasan terhadap anak, habis tu ketelanjangan tu kan. Ndak buliah langsung tabang pun tu langsung. Durian je bukan cek bang deh. Tabang pernah. Dah deh. Pasang urang mati. Yo, penambahan. Halo. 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 Halo, halo, halo. Kadang nak masak, dah. Nabi Allah, Nabi Allah. Allahu Rabbi, Rabbi, ya Rabbi, Allahu Rabbi, ba Tuhan kito Nabi Muhammad, hai pangulu kito, hai sahabat tolan sudaro. Assalamualaikum, sabuah firman andaklah baco. Hai, di dalam Al-Quran ado basuo, "Innalladzina kadzabu," sainggo akhirnyo. Hai, duo buah sifat, hai, panatik cilako, partamo takabua, kaduo panduto. Takabua jo sombong, ampia sarupo jo kalau dipakai sifat nan duo. Sagalo ibadat pahalonyo ampo, pahalo ditulak tidak ditarimo, takabua jo sombong jo kalau dipakai. Sagalo ibadat pahalo tak sampai, pahalo ditulak jatuah ka ngarai, manampuah sarugo nan sangaik sulik, antah ko ka babaliak hujan ka langik, antah ko tarapuang batu di lauik. Oi, antah ko ado unto tasapik ka dalam lubang jarum pinjai. Satangah pulo karijo baik mangatokan awak bagak nan iki. Mangatokan bagak tio-tio minik, tatapi mangaregak di subaliak bukik. Nan indak gata, nan inyo gawi, kok otaknyo lah gadang, bak ombak di lauik, mangatokan awak rang kayo lah cukuik, manaruahkan ameh lah baimpik-impik, ameh jo perak lah basumpik-sumpik, sampai lah liek jadi tukang rumpuik, gilo dek manyinjiang, sabik jo rajuik, pinggang lah gadang daripado paruik, oh, baini. Itu nan disabuik. Iyo, parangai lah pangacuik, iyo. Nabi Muhammad. Baliau kekasih Allah. La ilaha illallah. Samintaro kami dalam bausaho, la ilaha illallah. Sapatah juo, duo. Karano pangajian lah penting dek kito. Lai penting lai sakali di bidang agamo. Lah di agamo, lah di Islam, lah di agamo. Oh, kito. Lai suruahnyo tagak ado bana di dalamnyo. Beko lah paralu kito lah ka manjalan lah dekan sajo. Lah bagi umat lah Islam nan ado di dunia nangko. Mulai dengan lah da bismillah. Nan partamo. Nan tapi iyo keberkahan lah deka kito lah nan basamo. Bia kito nan mandanga walau kami nan mambaco. Oi sudaro, ya akhi wani. La ilaha illallah, lah dipaham di hati. Jadikan janin di langik dan bumi. Pamandang si ari. Lai maju di sini. Maliek alam, lah mamandang diri. Oh, maliek diri. Nan lah di dalam diri. Nan ado hakiki, nan ado majazi. Dipandang nan lahir, nan batin tarkasih. Kalau si Arif lai bijak mamandang. Dari mulo awal, ado inyo babilang. Disimpan samonyo. Disatukan pandang makna kulima. Lai tampeknyo hilang. Manolah tuan, nan bijaksano, pandanglah buah di dalam bijo, lai kanallah diri. Siapo nan punyo? Oh, Tuhan batanam, lah di musim parbilo. Lah samaso alam. Lah babagai rupo. Lah balun lai ado. Ado samak samato. Lai limbago Adam. Oh, balun badompo. Lai balun baribu. Lai balun barbapo. Dek Nur Muhammad di dalam alimunyo. Di situ bijo ai mulo kambangnyo, lah bijo nan satu. Di situ asalnyo kalau dipandang. Lah urang yang waham. Kalau dipandang. Lah Kasek lah jalan, jangan baitu. Lah kito sekarang satukan tali, ka tampek berpegang. Lah supayo taguah lah wujud di atas. Di manonyo binggo jo kalau tarabang. Lah di mano lah iyonyo enggo, oh, kalau lah iyo tarabang. Lai kok balun lah iyonyo tarang. Bagitu lah iyo jalannyo. Ai kapado guru ai andalah tanyo. Lai karanonyo jalan ai banyak simpangnyo. Hoi, ai banyak simpangnyo. Lai janji lah iyo ko sampai, ai ajal lah iyo ko tibo. Den mangucap lah iyo ko lima, ko indak lah iyo biaso. Makna ko lima. Ka mano pulangnyo? Lai adopun makna. Iyo ko lima Tuhan. Iyo ko lima Tuhan. Adopun lah iyo makna. Ko lima lah iyonyo Tuhan. Nan jo kalau lah iyo ka ateh, ka ambun lah iyonyo jantan. Ajo kalau ka bawah. Kasiahnyo bulan. Makna ko lima. Maliputinyo alam. Hoi, maliputi alam. Maliputi lah iyonyo tubuah. Iyo nyawa, iyo jo badan. Kalau dak iyo dipandang. Den lai urang lah iyo yang ilang. Lah ilang di mato, ai di ati tampak. Ai mangko bajajah. Samparononyo mati, olai mangko bagarah. Samparono buto, ai mangko manampak. Lai tando alamat, parahu batunlah. Olai yang ulah bongkai, alai naiak iyo lah umpan. Alai batunlah badisi, paham talatak. Wahai sudaro, andai dan tolak. Kanalah diri, iyo pandanglah Tuhan. Cubo iyolah uji. Alah cubolah uji batu dan intan. Timbang iyolah batu. Alah timbanglah batu barek jo ringan. Kaputusan. Katonyo paham. Kaputusan paham. Kapado Tuhan. Kaputusan alemu, iyo kapado iman. Iyo iman dek hati, oi caraminan dek Tuhan. Lah tu pado kito, fi'il dek Tuhan. Lah jadi rasonyo soal pangajian. Ai kok labiah dek itu, ai kok ilang panyuruan. Lai puntuang lah hanyuik. Oi, api lah padam karateh balilek. Juru tulis bajalan. Dek lai ombak lah pulang. Ombak lah pulang kapado lautan. Dirai kapado Tuhan. Iyo lai sakadar itu, nak kami kabarkan. Lai mintaklah ka guru, ai duduakkan pahan. Lai wahai sahabat, tulang sudaro, soal pangajian sakian dibaco. Sakian dahulu dari kami baduo. Nan sabagai sambuangan nan putuih cako. Bilai putuih dipasambuang. Pasan iyo ai lah biaso. Kakurangan nan lah ditambah, yo sentang lah bana bilai pulo. Ibarat iyo ai dengan hilang, kini lah tantu yo dari rimbonyo. Oh, kini yo lah adalah tibo. Sarato ai lah jo jangko. Oh, yo kan lai ka manyambuik gayuang, bilai akan manjawab tanyo. Iyo, kok lamo yo lah dikabek, kok putuih-putuih yo dek talinyo. Tapi sabalun ai diri kami kini manjawab ai dinyo tanyo. Talabiah nan lai dahulu ka bamohon iyo dinyo juo. Maklum sipaik yo badan kami di dalam anak ai mudo-mudo. Oh, di dalam anak lah mudo matah tu kami kaduo-duonyo. Kok darah iyo ai lenun balun, iyo satampuak ai lah pinangnyo. Oh, dena ko lai tadorong kami. Iyo ai lah kayo malah elo. Delai bari nan lah izin. Iyo ka diri kami baduo. Karano dena lai buya-buya jo guru-guru masih lah di siko. Iyo baitu nan lai nyo bana, iyo ndeh pado yo pagi nangko. Di siko topan nan lah singgah, lakian bumi ndeh manjadi bedo. Di siko iyo ai lah basuo, pipatah urang ai tuo-tuo. Kok indak iyo nan lah dibari makan paik kami baduo. Kok indak iyo nan pado takuak, panabangan kami konyo tibo. Disusun di jari nan 10, 11 nan iyo jo kapalo. Iyo ai rela nan lah jo maaf, iyo ai akan deh kami pinto. Iyo lah deh kantangan dihujamkan lutuik oi dengan duo. Iyo dengan lah bismillah. Oh, delai kami jawab tanyo. Ditantang iyo martabat diri, ka di dunsanak ai nan pareso. Itu nan denyo bana yo, dena lai lah dunsanak tanyo. Manuruik iyo ai pangajian, nan kami iyo ai lah tarimo. Adapun iyo martabat diri, memang tujuah yo deh banyaknyo. Iyo ai satu yo lah satunyo, nak kami iyo ai lah banyak tu. Oh, dena lai danga lah danga bana, nak kami uraikan di muko basamo. Martabat diri nan paratamo. Ini bana buninyo. Yaitu Darul Dewasiah. Tampak nan lapang daripado kito. Arati yo kampuang yo dek yang lapang, nak kami iyo panyato pulo. Apapun cobaan nan tibo nan dek kito, alhamdulillah, nan alah baco. Onde nan lai saba nan jo rila yo ditanam lai ka dalam dado. Martabat diri yo nan kaduo. Iyo, danga lah danga pulo. Yaitu Dapatul yo dek Farihah. Oh, bilai itulah dek namonyo. Arati Dapatul dek Farihah. Kudo nan tangkas aratinyo. Makna yo kudo dek yang tangkas. Nak kami surah paparkan pulo. Yaitu nan amal yo dek nan soleh. Iyo ai akan yo maknanyo. Oh, dek nan lai amal, dek nan ikhlas, iyo samato nan mato juo. Martabat diri yo nan katigo, Sirajun Madiun dek namonyo. Ma'ana Sirajun yo dek Madiun, palito nan manarangi juo. Arati palito nan manarangi, nak kami dek pandang nyato pulo, yaitu iman lah dek nan suci, oi akan yo maknanyo. Dek nan lai iman lah dek nan kuat, iyo nan lah dini dalam dado. Martabat diri yo nan kaampek, yaitu saukun yo dek jamilun, kanan iyo ai namonyo. Arati yo saibun dek jamilun, pakaian nan jombang samato-mato. Ma'ana pakaian yo dek yang jombang, nak kami dek pandang nyato pulo, yaitu pakaian dek yang suci, indak banoda saketek sajo, yaitu iman nan jo Islam, tauhid sarato ma'arifatnyo. Nan manjadi iyolah dek pakaian dek kito salalu ai salamonyo. Adapun martabat nan kalimo, dangakan pulo. Kato yo kato nan mustahil. Usah didanga dek kanduang. Arati nan iyo denyo itu, nak kami dek pandang nyato pulo, nak batuah, nak kabasaran, nak bakamuliaan, nak iyo nyo viral, iyo itu samato-mato. Iyo nan kato nan dak paralu lah didanga, nan lalai usah didanga juo. Nan pangaik datang yo dari ateh, iyo ai, iyo nan kito lupo. Iyo, baitulah denyo bana martabat lah dek nan dari diri kito. Martabat diri yo kaanamnyo. Oh, yo danga dek kana pulo. Simak yo simak lek kana bana. Iyo, lah sekarang nangko. Iyo, nak kami yo dek surahkan, iyo di muko nan dek basamo. Nan tinggi usahlah dijangkau, yo dek nan baitu nan lah diyo. Arati nan diyo denyo itu, nak batuah, nak bakabasaran, nak bakamuliaan, usah iyo dicinto-cinto. Mulia nan lai ka tibo, Allah Ta'ala takadiakan dek ka kito. Martabat diri tarakhir danga-dangakan pulo. Iman lah dek kito, nan ado lah di dado. Karano iman lah di dalam dado, ado bana istilahnyo. Saupamo iyo nyo talua dikucuah tanduak lai namonyo. Takilek iyo saketek narako jahanam tantangannyo. Oh, dek baitulah nyo bana lai paralu lah dijago. Lai alah dijawab. Sapanjang-panjang. Lai ko satu tulan tanyolah satu pulo jawabnyo. Indak balabiah bakurang laki dak pulo. Balabiah ancak-ancak kurang sio-sio. Dek Allah ko sanang lah sirekan kito. Dek Allah bajawab lai sapanjang tanyo. Dek tantunyo kami kan batanyo pulo, lah dek tanyokan ganti, lah dek basi jo baso. Parakaro diri ai juo lah ka ditanyo. Nah, kariang sabubuak ibaraik manimbo. Nah, sabana diri alah nan mano lah inyo, lah diri tardiri, lai nan mano pulo. Nan saat badiri, lah nan mano pulo, alah tolong jalehkan, lai sasudah iko. Alah dipasang tanyo jo irama sero. Ai irama Minang jo model nan lamo. Si Topan Singgalang lah pandai pulo, lah pandai bana lai bak cando inyo. Tatapi dek kami balain caronyo, nan jo tapi adulang jo geleng kapalo. Geleng bunuah lah den nak sanang, iyo juo lai nak suko, dilabari-lah hiburan, jo irama ado nan lamo. Ciek di lereng Gunuang Marapi. Ciek di kaki Gunuang Singgalang. Talago nan tingga kini. Talago, eu, eu. Lah urang namokan. Talago lai nan tingga kini. Lah talago, eu, eu. Lah urang namokan. Lah ciek banamo Danau lah Singgalang. Ciek banamo Danau Maninjau. Nan di Sungai Asam mah denai taragak. Ado musim pabilo Ciunding den Silau. Lah di Sungai Asam lah badan taragak. Lah musim pabilo lai ka denai silau. Singkarak batang ombilin maninjau ria antokan. Sinan cinto tajalin dek bansaik mangko ditinggakan. Ondeh Marapi ai tolong jagoi. Ondeh Singgalang tolong caliakan. Talago nan tingga kini. Ado talago, eu, eu, lah ado urang namokan. Ai duo talago nan tingga kini. Oh, talago, eu, eu, lah ado urang namokan. Lai badan lalai di rantau urang. Musim pabilo ka denai silau. Lai bapasan nai denai, lai ka alang nai tabang. Ado badan marando lah di rantau jauah. Lai bapasan denai lah ka buruang tabang, lah di badan lalai nan di rantau urang. Lah jadilah di rasonyo. Lah samintaro. Oh, di rantau nai namo panjangkan tantu bala jelo-jelo. Iyo pulo gilo panitia alah yo nak payah pulo. Apolagi nan lah pinonton dek lai kini ndak sabarapo. Lah banyak yo nan pulang daripado nan di siko. Kaki pompa lah menan mandi lah kuciak kapan lah menan kato. Lah pitatah lah jo panah lah titih lah dek kana do lah dek mangato. Dek lai ado lah dek mangato, iyo sajak dahulunyo. Dek lai sampai lai sekarang lai iyo bapakai juo. Balah-balah karambia mudo, sabalah makan dahulu. Bakaja-kaja masuak sarugo. Tukang silawai paliang dahulu. Assalamualaikum. Malam tadi. Nah, bertemu lagi dengan Bang Medi. Ni ado limo. Limo. Ari lah malam yo lo, nak. Ambo dari sanjo. Ah, jadi, dulu lah. Labihan deh. Serius, Bang. Rancak langkah. Awak bakumpua, kadai tutuik e kan. Poin rancak langkah. Iya. Di ma kadai? Oh, pengulak di pasar tu mah. Oh, dakek ma tu? Arah ka sinan. Urang sinan. Asli urang sinan, ndak? Awak urang rumah urang Malasi. Awak urang toko. Umbuaka. Umbuaka. Tadi mangalih awak di Kampung Lapuang tu. Umbuaka dakek masajik. Umbuaka di muko toko. Iyo. Yang tembus ka Pinang. Iyo. Iyo kan? Ndak tembus lo ka toko masajik kan? Iyo. Tu bawah masajik. Bawah masajik bisa, kalau iyo bisa. Bisa. Oh, rumah tu bawah masajik. Oh, rumah. Iyo. Bawah masajik. Iyo. Nah, sabaris di bulan. Kanai banjir patang nyo, bana? Di ma, di pasanyo. Di pasanyo? Iyo. Arah ka Yang tarandam aia anu patang tu? Dakek surau tu. Berarti arah ka dakek bengkel Izal. Ah, tu, iyo. Bagandiang itu, grosir nak. Di bengkel Izal, Izal bengkel, sampiang bengkel Izal, awak. Oh, apo tu kalau? Nasi goreng. Oh, nasi goreng. Oh, iyo, mau dijual sana, nak banyak. Cari lah tu, Bang. Iyo, batanang lah. Itu tetanggo anak bini petang kali itu tu. Oh. Sinan, patuik lamo bana, pai japuik jauah bana, eh. Santri tu lah, inyo lah dibuek ni. Iyo. Tapi langsuang buan itu se, ado le moleh lo bungkuih lo. Iyo, ajo masalah 10 kan. Iyo, lamo ajo. Di Barantang tu. Iyo. Ha? Cuma sayang sakit itu tuik ini. Tuik ini. Iyo. Iyo. Ramak, eh. Awak kalau kini ko urang punyo sih. Oh, ah, iyo tu, cok. Iyo. Buek lah tu talua tagak tali, cek. Ah, kopi banyak lah. Kopi ado. Kopi, eh. Campua ni, campua ni. Campua tagak tali. Tagak tali, eh. Iyo. Satu tu bakilo jadi, 2 kilo jadi. Apo minum kopi tu, Bang? Kopi racikannyo, eh. Oh, racikan. Iyo. Kopi yang tu, ya. Iyo, nyo ndak banyak, banyak tagak tali. Tagak tali. Iyo, gantiang. Ndak, hilang talinyo. Iyo. Tagak. Tagak, yo. Tagak macam tu. Talua tagak, tagak tali tu kecil. Talua boyo darat bana ni, ni. Talua boyo darat jo, eh. Oh, dia komplain dia di diskotek. Iyo, kalau tagak tali kecil lai, boyo darat. Oh, kan hak cipta mah, deh. Iyo, bisa gitu. Cipta mah. Itu ndak usulan merek di Poni gitu. Nah. Awak dikajonyo patang, ma mampan dek awak hal-hal itu. Dia agiah dek iye tu. Ma mampan, nah, barang tu dia tanyo harus, pas mangocok talua tu barang tu kocokan. Kok barang ko siram di ateh, siram yang